Imen nai chura ke. Chura ke. Karbi Anglong ta ko-an ne kelang me. Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel again. Lasi kadokave first time kardom pajirlo, kardom to Karbi Anglong. Lapen pini a-video abang nanglitum aphan thoithe kechodam a-video si nangpaklangpo. Nanglitum labangso a-channel jongsi kimi lang mate, subscribe non. Lapen hala bell icon ta bell non. Lapen ke nanglitum bangso a-video kelang pen aning stam mate, like non. Lapen nanglitum jongsi nangning hang mate nangjupi yo aphan labangso video share pin. Okay, anke inglong si dolo mane. Yo, nang ta rong kechar chipin lo, mane thengpi thengphrang chek ahoi sai delo mane. Lasi kadokave ta laso a-video kecheng pen kejut an nanglang non. Lak pe ano mane non si kedam lok lang. Ya, pini kedam ke yo lapu. Jirpo pen. Hi. Hey, nangmen, nangmen tanda. Nemen ma Ruson Rongpi. Guys, non si kalu lok lang. Athoithe ke kedo pune kave pune. Thang chini pina. Lasi tangte laso video lapu nanglangdun mamlo kadokave ta. Apar ke thoithe arong along mane, thoithe arong kedo along an mane nai lip mane. Pale yo ba la rit kenong sok sai delo. Bar kelang meso le dim. Finally, thoithe arong ado-an nanglelo. Seta thoithe the ta avedetlo. Ko-an arong pen kevang kechopahelo. The ta longle, cholong ma pu cholongledet. Ning oipik anlo, to tangte yo adim langmepik an, place mane sok kenong adim. Tangte thoithe cholongle ala la inglong laso thok sok kenong le langron non kadokave ta, to tangte aphi pen lang nang de ho. Abangke kadokave aphan ta aphi an, aphi pen paklang lo. Apar ke yo langmepikpik an pura. Thengpi rongso alu krak si. Dubi dun. Yo. Dubi mepik adim an dom. Pingsam top halo adim na lapen. Karbi Anglong ta ko-an kelang me, itum kejui me, ko-an kejui athai ke-ong. Lasi laso a-video nanglitum kadokave ta kelang pen te share pin noi. Pachethang nang Karbi Anglong ta langme kelangme ason dopik ta. Tangte pini a-video abangke nanglitum aphan nangpachobai nak asonsi mandetlo, thoithe kecho pulo apsame thoithe avedetlo. Thoithe abangke ethi ta longledetlo, lason abangke anaros si chopu pula, anaros, anaros. Paru engphong pini abangke lasi chopu yo, lake. Apar ke. Talo ke. Lake. Talo ke. Anaros kemen jo, kethen nai. Kemen nai chu lake. Chu lake. Kemen ong mane et jailo, to tangte lik nang de. Non abangke anaros lik tanglo, apar ke non kecho dampo mendu along. Lasi nang lang no. Kadokave ta. Dak le bina ho de. Chome, chome sen. Lasi non abangke anaros ta chotanglo. Chotangte pini a-video abangke nanglitum aphan la-an mesen paklang jotpo. Jongsi langmesen mate like non lapen non mate subscribe non lapen share pin noi. Chotangte pini a-video ke la-an pen ington kong na. To lasi kadokave sitame aphan sitame kardom lapen dumi thakme.